this couple style a mi life still. Yo, what style, man? From yuh hear di voice, yuh done know seh a one Fully Brave God Skelter deh a represent fi Soji TV Entertainment. A mi a seh, yo, alright, a so di hottest and di baddest review dem deh, man. Yuh hear mi? Yeah, like, comment, share, subscribe. Yuh know, click di notification bell to get notified fully. Wah gwaan, viewers and subscriber, how you all doing? How is your morning going? From yuh hear di voice, yuh know it's your boy Soji TV Entertainment, yuh know, man, and mi a seh, yo, mi have two artists weh a talk bout, yuh know, yuh hear mi talk bout one all di time, yuh know, mi a talk bout him again, and mi have a new one weh mi a go talk bout too, so mi want unu tune in fi dat, yuh know, and di first one weh mi a talk bout a di one name Navi Don. Yeah, man. No joke, viewers and subscriber, Tuesday mi go a one music video fi G, and mi a tell yuh seh dat song deh title Chip Chip. No joke, yuh see when dat drop a road, mi a tell yuh, it a hot. A no game. A no game ting. And mi a seh, yo, mi a big up some man like call Mr. Cool, yuh know, mi G dat, yuh know, big up yuhself, yuh know, Mr. Cool, yuh know a ting go, yuh know. 7-3, big up yuhself, seh weh, yuh know, man, big up yuh whole crew. Yuh see, pray, mi a seh, artist, mi a wait fi yuh song drop, yuh know, artist. And yuh done know seh wi a look out fi more music video fi yuh shoot and ting. And yuh know wi deh, and wi active, yuh know, yuh just haffi seh, rrr, and wi deh deh. A deh so di ting deh right now, yuh know. And yuh done know energy connect, yuh know, from di energy connect, a dat yuh want, yuh know. A hope deh wi a go now, yuh know, artist. Yuh see, pray. So viewers and subscriber, mi a mek unu get a next piece a behind di scene, and next mi talk bout di next artist, because, yo, mi need go a whole no break studio, straight gas mi a go through to how mi feel right now. Mi just want dat song ya fi edit up and drop soon. So mi can pree it, and mi know seh it a go bad. Yuh hear dat? A no game ting. Yeah, man seh Polo dem nuh fake, dem nuh come from China. A want tell yuh man crash a Benz and buy dat. A want tell yuh chip a one part. A want tell yuh. Mi nuh even a talk it too much, yuh know. Hear weh artist a seh. Call it Big Chip. Chip Chip. Chip Chip. Yeah, man, and call it Big Chip. No joke. And mi a seh, viewers and subscriber, mi a seh, big up yuhself too, yuh know, Image. Yuh see mi? Fireball, big up yuhself, see mi, yuh know, two video man dem deh. Yuh know mi, even nuh know Fireball name, but a Rasta, so mi a big up him seh weh. And mi a seh, yo, this artist goes by the name Maz Burn. Yuh see mi? And this song weh mi a go talk bout title Wake Up. And a whole heap a youths need fi wake up now and see seh, yo, from yuh have di talent, yuh need fi wake up and go out there now, because wi tired a di shadow dem right now, because yuh have some people weh deh round wi, weh nah push wi ting, and dem deh round wi a draw wi energy every day, and dem nah support di movement, yuh know, so yuh haffi wake up and just get dem deh people deh from round yuh and shake up yuh folly ground so yuh can start dream some other tings now, cause watch ya now, yuh a dream too much nightmare, so di artist a seh, yo, people waan see yuh get down at times, and wi always smiling, yuh see mi? Dem waan wi fi do whole heap a tings, and wi always hold it. And know seh, yo, there is a better out there. Wi nah do no worse than weh wi a do. Yuh see mi? Yeah, and wi nah go mek it get up inna di system and dem ting deh. Dat di understanding mi a get from di artist, and yuh can see, yuh can see it inna di music video seh, a lonely road, man. Yuh nuh see it, man, seh di artist pon di lonely road, man, a show yuh seh there is no hopes, man. A just him talent alone him a go out deh for. So fi just go out deh, go give di artist di highlight and mek him know seh, oh, yeah, Soji TV Entertainment send unu over there. Di artist goes by di name Maz Burn. Yuh see mi? Yeah, man, and him have a catalog a song over deh, viewers and subscribers, so unu can go over deh, go listen out him song dem. Nuh just go listen this one alone. And mi a go leave di two, oh, fuck weh mi a talk. Mi a go leave this song title inna di bumboclaat comment section. Yuh see mi? No joke. Sorry mi expletive, but a just so mi feel right now. Mi feel mad out inna di area. So mi a seh, viewers and subscribers, yuh know a one Soji TV Entertainment, and mi appreciate unu, yuh know, man. And mi a seh, yeah, artist, just continue do di right ting, yuh see mi? Cause wi out here without fear, yuh know, and a do fi wi part a work, yuh know. So from yuh a do your part, yuh nuh have nothing fi worry bout. A one Soji TV Entertainment. And mi a seh, big up yuhself again, yuh know. Mi a seh, Navidan, yuh know di ting going on, man. Mr. Cool, Image, yuh see mi? 7-3, whole a unu, big up unu self, man. Nine, big up yuhself, seh weh, a out yah, wi out yah, man, yuh know. Unu just subscribe to di ting, man, and share up di ting, man, and mek everybody know seh a Soji TV Entertainment, a one North Coast, yuh see mi? And wi out here a do di right ting, yuh see it? Big up everybody weh a pass through same way. I want unu guys to have a productive day now. Yuh see it free now? Yes, man. You know me, yeah, yeah. You know my style, yeah. Mad love.